waris musamani wanai ne pulen aku ini ujago kongnar phajani bagi ujan goni marana naik lagi jom naik social activist Nazar ya Farzau. Orang berani, aku asyik di sini sebelum malam, jangan jatuh nana, lagi nak kita. Di sini, sini nak kita tunggai, Tua kanan nih. langsung ke, masa family. Oh, sampai kali. Sampai ya. Aku lepas orang harga sini jago, aku semua semua dulu. Hei. Kuno, ini all SCG. Lekalnya lo senam kanan kita kayo, saya nggak, saya jago kalau kemudian berbau, sanggo, karena mereka, kalau mereka makan. Mana jalan jago? Ya Farna Isar Sumonto Debor mana? Belum kenal je Anita Debor mah. Belum kenal je Sosoni Debor mah. Volunteer je Shorbala Debor mah. Bermenang sar dibakor Debor mana best tay khum ya pernah bagi angkoi nai tak khorsa ke khum tay best ya pernah bagi nai angkoi jawab sini dance wa asusar sini gas rogno jotona best tay khum ya pernah nai beram renan bagi nai volunteer rogna angkoi jawab jatuh pakai ya bakorom nang Heleng gelang
tangan gore amara bisi thancha biuni tine chorota gurun mate singoro mela sungsau pas mela khai singoro Tibrasani samung nungurok traditional dress rong tine singoro mela sungsau ang buthai manai mangso hangjak ro gari gnai ri sam harap khalota wajak mani gamon thakur para kolni philo khlaiuka amara bisi ang kasala group ni yakili SG group ni president tini prothom jeng jin thansa bini ngai so dote SG group no tei ta kala ni bisi no jeng 2022 ni tini 11 mas o jaga 13 থেকে 15 jora singo jaga mela asugui tongo ge ang chini self help group ni ego joto chini self help group ni SG member tonga rang konya borok bosung haike no o melao phaine dugan ro phaimana bage asung konya basak pungya kho next boss ro sung te kaham ke khlai nai sung joto RD block ni SG group tongai rang no sung mo ken kok kesar nai sin melao phai dugan ro phaimana bage borok go sung haike no chini o mo haike sung haike srungai nai borok bo mo haike mela rang ti saimana bage ani sing ke modu mala degruma hamza group ni president tonggo 35 ta view heda 35 ta view no nara pura tamnai invitation khai mane te bo hom dodom ke pura program ba kenai to goi ti sai phunur nan bage ang koyo karon oro sung tini chodo to ka acha ke puila hediba next time o nara chini blog ni jotto SG tongnai no nara kabok di kabok ke angkha khayo honor ni oje place pura pungui tong khamu ngake aban bagi angkok narang nong thanibo noro phainai salabo khaitani naithoke oboni bisingtei sung phunung manai je sung tam khlai tong ngui tong sudur ang puisa no siminai yawi jeta chini chajing saka tamnai chini chamung or to food festival hani salai naro jeta chin traditional obrang romui narak manusung ngake belai kahamo initiative tai bisiprum no noro go bake khonjogi khlaima ke kaisa tamnai serengmungba narang ngo bake naro sijang nai ang to saitong o kaham ke paithang ang diayo sini ti prasa rok ke kisa saya rok mayo mahai mela rok ngang ke bibinno saya use bibinno NGO mahai kena ti prasa rok ni thinang no samamnani bagai saito goi tong na hane ang asa khayo oboni bagane tini sini ti prasa ne je hukumu samung tongmane omahai no tini ne ojarawo ojago jara tubonai rok no bang hamaya pharo borni tagi mungni bisintinyo oborok bo khajak khanani ang asa khlayo tam hungke ang oboro sanane musungo sung tinne hai jarawo sung sudu dal sama simin asigi bo ungya sini bibinno NGO tongnai rok bo omahai keno je jora kahamo ya presilai tongai bagai ango ya presilai rok no belai kena ang borno paipilya amaya pharo tam hungke ang oboro sanai je sini ya pro 3 days sung saltham jora sung khainai ini 13 tarik nisimi 15 tarik jora obo jahate dere mung kriti khainai o jora paithai ti je o jago omo bahake group khlaja kang sia sung just copy ro manglia or koi je podol pusuk podol ba o mela songchajak sai to mungmai na o mela ka hamungnang podo khayo tobe sung chini phatar ni borok o jagawo kisu bani yakpaima no ni sung khnaka je borok no bonoro khaino norni komiti trop theke kam ke naikulu nyai borni thairok borni jagarok ruinai o melono kam ke nor paire di obonang norno kesarnai kubang to saya osuk